Buenas tardes, chicos. La siguiente actividad se llama Jugaremos en el Bosque. Es un juego muy divertido, una ronda que todos los niños de nuestra infancia los hemos logrado alguna vez jugar, ya que se está perdiendo la costumbre en que los niños no participan en estas actividades tradicionales. Jordi va a ser el lobo. Jordi tiene como objetivo que él dará unas voces de mando y ustedes van a cantar. De eso se trata el juego. Y también cuando ya Jordi termine la última orden, Jordi intentará atrapar más participantes y el que quede último será el lobo en la siguiente ronda. ¿Entendido? Sí. Listo, Jordi, vamos, formamos. Vamos, cantamos. A la 1, 2, 3. Vamos. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy levantando. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy bañando. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy enjabonando. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy poniendo los calzoncillos. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy poniendo las medias. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy poniendo el pantalón. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy poniendo los zapatos. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy peinando. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Me estoy bajando las escaleras. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. Juguemos en el bosque mientras el lobo está. ¡Lobo está! Y me la voy a comer. Atrápalo, atrapa. Atrapa. Vamos, corre, atrápalos, corre, vamos. Y atrapa dos, vamos, corre. Corre, vamos. Vamos, corre. Ya los que atraparon a un ladito, se van poniendo a un lado. Vamos. Vamos, corre, vamos. ¿Quién falta atrapar? Ya nadie, ya atrapó. Vamos, aplausos para ustedes, chicos.